кырдьаҕас сүүсчэлээх эмээхсин арҕаа диэки хайаан турар, салҕалас буолбут икки илиитин субуллу хараарар сол диэки уунар. Санаатыгар кини көмүс чычааҕа арҕаа диэкиттэн ат миинэн иһэр. Ол киирдэ кини күөх алааһыгар муоһатын тардылаан атын тиэтэтэр. Сулуһа умайан синньэлэ тэлээрэн, субу атынан көтүтэн кэлэр. Ийэккэ диэн санньыардык этээт, сымсатык атыттан ыстанан түһэр. Ийэтэ эрэйдээх утары бэчийэр, сүһүөҕүн уйбакка умса хоруйар. Онтон дьэ, оргууйдук өйдөнөн кэлэр, көмүскэтин уутун киэр садьыйар, иннин одуулуур мэлигир уола, арай хараарар ол айанын суола. Оо, оҕокоо, эт тоҕо кэлбэккин? Кэлиий да, аһын да, кырдьаҕас ийэҕин, эмээхсин эрэйдээх суол буоругар сытаахтыыр, өр да өр эймэниэн ытаахтыыр. 75 сыл ааста, ол сэрии бүппүтэ. Сураҕа суох саллаат уол сүппүтэ. Ийэ санаатыгар оҕото тыыннаах, ханна эрэ бэрт ыраах кини баар буолуохтаах. Хантан билиэй ол көмүс көччөҕүн, Харьков анныгар хара буор көмпүтүн, ийэккэ эрэйдээх сүтэрбэт эрэлин, күн аайы кэтэһэр уолчаана кэлэрин.